Naṃ vippayuttaṃ pacchena paccayo. Pacchājātā lokuttarā khandhā purejātattā imattā kāyattā vippayuttā paccayena paccayo. Lokiyo dhammo lokiyattā dhammattā atthi paccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Sahajāto lokiyo eko khandho. Tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ purejātaṃ cakkhuṃ vatthuṃ vatthu lokiyānaṃ khandhānaṃ atthi paccayena paccayo. Pacchājātā lokiyā khandhā purejātattā imattā kāyattā atthi paccayena paccayo. Kabaḷīkāro āhāro imattā kāyattā atthi paccayena paccayo. Rūpaṃ jīvitindriyaṃ katattā rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Lokiyo dhammo lokuttarassa dhammassa atthi paccayena paccayo. Purejātaṃ vatthu lokuttarānaṃ khandhānaṃ atthi paccayena paccayo. Lokuttaro dhammo lokuttarassa dhammassa atthi paccayena paccayo. Lokuttaro eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthi paccayena paccayo. Dvikhandha. Lokuttaro dhammo lokiyassa dhammassa atthi paccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajātā lokuttarā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Sahajātā lokuttarā khandhā purejātattā imattā kāyattā atthi paccayena paccayo. Lokuttaro dhammo lokiyassa ca lokuttarassa ca dhammassa atthi paccayena paccayo. Lokuttaro eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Dvikhandha. Lokiyo ca lokuttaro ca dhammā lokiyassa dhammassa atthi paccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ sahajātā lokuttarā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Pacchājātā lokuttarā khandhā ca kabaḷīkāro āhāro ca imattā kāyattā atthi paccayena paccayo. Pacchājātā lokuttarā khandhā ca rūpaṃ jīvitindriyañca katattā rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Lokiyo ca lokuttaro ca dhammā lokuttarassa dhammassa atthi paccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajāto lokuttaro eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthi paccayena paccayo. Dvikhandhā ca. Natthi paccayena paccayo, vigatapaccayena paccayo, avigatapaccayena paccayo. Hetuyā cattāri, ārammaṇe tīṇi, adhipatiyā cattāri, anantare cattāri, samanantare cattāri, sahajāte pañca, aññamaññe dve, nissaye satta, upanissaye cattāri, purejāte dve, pacchājāte dve, āsevane dve, kamme cattāri, vipāke cattāri, āhāre cattāri, indriye cattāri, jhāne cattāri, magge cattāri, sampayutte dve, vippayutte tīṇi, atthiyā satta, natthiyā cattāri, vigate cattāri, avigate satta. Lokiyo dhammo lokiyassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. Lokiyo dhammo lokuttaradhammata upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo. Lokuttaro dhammo lokuttaradhammata ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Lokuttaro dhammo lokiyatadhammata ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo. Lokuttaro dhammo lokiyatassa lokuttaratassa dhammatassa sahajātapaccayena paccayo. Lokiyo ca lokuttaro ca dhammo lokiyatadhammata sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Lokiyo ca lokuttaro ca dhammo lokuttaratadhammata sahajātaṃ purejātaṃ na hetuyā sattā na samanantare sattā na sahajāte pañca na aññamaññe pañca na nissaye pañca na upanissaye sattā na purejāte cha na pacchājāte sattā na magge sattā na sampayutte pañca na vippayutte. Cattāri no atthiyā cattāri no natthiyā sattā no vigate sattā no avigate cattāri. Hetupaccayā na ārammaṇe cattāri na samanantare cattāri na aññamaññe dve na upanissaye cattāri na magge cattāri na sampayutte dve na vippayutte dve no natthiyā cattāri no vigate cattāri na hetupaccayā ārammaṇe tīṇi adhipatiyā cattāri avigate sattā. Kenaci viññeyyaṃ dhammaṃ paṭicca? Kenaci viññeyyo dhammo uppajjati hetupaccayā? Kenaci viññeyyaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca? Tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe paṭisandhikkhaṇe khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā, mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Kenaci viññeyyaṃ dhammaṃ paṭicca? Kenaci viññeyyo dhammo uppajjati hetupaccayā? Kenaci viññeyyaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca? Kenaci viññeyyo tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe paṭisandhikkhaṇe khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ, mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Kenaci viññeyyaṃ dhammaṃ paṭicca? Kenaci viññeyyo ca kenaci na viññeyyo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā? Kenaci viññeyyaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca? Kenaci viññeyyā ca kenaci na viññeyyā ca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe paṭisandhikkhaṇe khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ, mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Kenaci na viññeyyaṃ dhammaṃ paṭicca? Kenaci na viññeyyo dhammo uppajjati hetupaccayā? Kenaci na viññeyyaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca? Kenaci na viññeyyā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe paṭisandhikkhaṇe khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ, mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Kenaci na viññeyyaṃ dhammaṃ paṭicca? Kenci viññeyyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Kenaci na viññeyyaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca. Kenaci viññeyyā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe. Paṭisandhikkhaṇe khandhe paṭicca vatthu vatthuṃ paṭicca khandhā ekaṃ mahābhūtaṃ. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katattā rūpaṃ upapphadā rūpaṃ. Kenaci na viññeyyaṃ dhammaṃ paṭicca. Kenaci viññeyyo ca kenaci na viññeyyo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Kenaci na viññeyyaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca. Kenaci viññeyyā ca kenaci na viññeyyā ca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe paṭisandhikkhaṇe khandhe paṭicca vatthu vatthuṃ paṭicca khandhā ekaṃ mahābhūtaṃ. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katattā rūpaṃ upapphadā rūpaṃ. Kenaci viññeyyañca kenaci na viññeyyañca dhammaṃ paṭicca. Kenaci viññeyyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Kenaci viññeyyañca kenaci na viññeyyañca ekaṃ khandhaṃ paṭicca. Kenaci viññeyyā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe paṭisandhikkhaṇe khandhe paṭicca vatthu vatthuṃ paṭicca khandhā ekaṃ mahābhūtaṃ. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katattā rūpaṃ upapphadā rūpaṃ. Kenaci viññeyyañca kenaci na viññeyyañca dhammaṃ paṭicca. Kenaci na viññeyyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Kenaci viññeyyañca kenaci na viññeyyañca ekaṃ khandhaṃ paṭicca. Kenaci na viññeyyā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe paṭisandhikkhaṇe khandhe paṭicca vatthu vatthuṃ paṭicca khandhā ekaṃ mahābhūtaṃ. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katattā rūpaṃ upapphadā rūpaṃ. Kenaci viññeyyañca kenaci na viññeyyañca dhammaṃ paṭicca. Kenaci viññeyyo ca kenaci na viññeyyo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Kenaci viññeyyañca kenaci na viññeyyañca ekaṃ khandhaṃ paṭicca. Kenaci viññeyyā ca kenaci na viññeyyā ca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe paṭisandhikkhaṇe khandhe paṭicca vatthu vatthuṃ paṭicca khandhā ekaṃ mahābhūtaṃ. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katattā rūpaṃ upapphadā rūpaṃ. Hetuyā nava ārammaṇena vā avigatena vā, na hetuyā nava na ārammaṇena vā nāvigatena vā. Kenaci viññeyyo dhammo, kenaci viññeyyassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kenaci viññeyyā hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo paṭisandhikkhaṇe. Hetuyā nava ārammaṇena vā avigatena vā, na hetuyā nava nāvigatena vā. Āsavaṃ dhammaṃ paṭicca āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Kāmāsavaṃ paṭicca diṭṭhāsavo avijjāsavo. Diṭṭhāsavaṃ paṭicca kāmāsavo avijjāsavo. Avijjāsavaṃ paṭicca kāmāsavo diṭṭhāsavo. Bhavāsavaṃ paṭicca avijjāsavo. Diṭṭhāsavaṃ paṭicca avijjāsavo. Āsavaṃ dhammaṃ paṭicca no āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavaṃ paṭicca āsavasampayuttakā khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Āsavaṃ dhammaṃ paṭicca āsavo ca no āsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Kāmattavaṃ paṭicca diṭṭhatavo avijjātavo sampayuttakā ca khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. No āsavaṃ dhammaṃ paṭicca no āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. No āsavaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ dve khandhe paṭisandhi khandhe khandhe paṭicca vatthu vatthuṃ paṭicca khandhā ekaṃ mahābhūtaṃ mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ ghatattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. No āsavaṃ dhammaṃ paṭicca āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. No āsave khandhe paṭicca āsavā no āsavaṃ dhammaṃ paṭicca āsavo ca no āsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. No āsavaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā āsavā ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe. Āsavañca no āsavañca dhammaṃ paṭicca āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Kāmāsavañca sampayuttake ca khandhe paṭicca diṭṭhāsavo avijjāsavo. Āsavañca no āsavañca dhammaṃ paṭicca no āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. No āsavaṃ ekaṃ khandhañca āsave ca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe. Āsavañca no āsavañca dhammaṃ paṭicca āsavo ca no āsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. No āsavaṃ ekaṃ khandhañca kāmāsavañca paṭicca tayo khandhā diṭṭhāsavo avijjāsavo cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe ca. Hetuyā nava ārammaṇena va vipāke ekaṃ āhārena va avigatena va. No āsavaṃ dhammaṃ paṭicca no āsavo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ no āsavaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe ahetukapaṭisandhikkhaṇe. Khandhe paṭicca vatthu vatthuṃ paṭicca khandhā ekaṃ mahābhūtaṃ. No āsavaṃ dhammaṃ paṭicca āsavo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavaṃ dhammaṃ paṭicca no āsavo dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsave dhamme paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. No āsavaṃ dhammaṃ paṭicca no āsavo dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. No āsave khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe. Khandhe paṭicca vatthu ekaṃ mahābhūtaṃ. Āsavañca no āsavañca dhammaṃ paṭicca no āsavo dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsave ca sampayuttake ca khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Na hetuyā dve na ārammaṇe tīṇi nādhipatiyā nava na anantare tīṇi na samanantare tīṇi na aññamaññe tīṇi na upanissaye tīṇi na purejāte nava na pacchājāte nava na āsevane nava na kamme tīṇi na vipāke nava na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte tīṇi na vippayutte nava no natthiyā tīṇi no vigate tīṇi. Hetupaccayā na ārammaṇe tīṇi, na adhipatiyā nava, na anantare tīṇi, na samanantare tīṇi, na aññamaññe tīṇi, na upanissaye tīṇi, na purejāte nava, na pacchājāte nava, na āsevane nava, na kamme tīṇi, na vipāke nava, na sampayutte tīṇi, na vippayutte nava, no nattiyā tīṇi, no vigate tīṇi, na hetupaccayā ārammaṇe dve, anantare dve, vipāke ekaṃ, magge ekaṃ, avigate dve. Āsavadhammapaccayā āsavadhammo uppajjati hetupaccayā. No āsavadhammapaccayā no āsavadhammo uppajjati hetupaccayā. No āsavo ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe paṭisallēkhane khandhe paccayā vatthu vattuṃ paccayā khandhā mahābhūte paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ vatthuṃ paccayā no āsavā khandhā. No āsavadhammapaccayā āsavadhammo uppajjati hetupaccayā. No āsave khandhe paccayā āsavā vatthuṃ paccayā āsavā. No āsavaṃ dhammaṃ paccayā āsavo ca no āsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. No āsavo ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā āsavā ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe vatthuṃ paccayā āsavā sampayuttakā ca khandhā āsavaṃ ca no āsavaṃ ca dhammaṃ paccayā āsavadhammo uppajjati hetupaccayā. Kāmāsavaṃ ca sampayuttake ca khandhe paccayā diṭṭhāsavo avijjāsavo. Kāmāsavaṃ ca vatthuṃ ca paccayā diṭṭhāsavo avijjāsavo. Āsavaṃ ca no āsavaṃ ca dhammaṃ paccayā no āsavadhammo uppajjati hetupaccayā. No āsavo ekaṃ khandhaṃ ca āsave ca paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe āsavaṃ ca vatthuṃ ca paccayā no āsavā khandhā. Āsavaṃ ca no āsavaṃ ca dhammaṃ paccayā āsavo ca no āsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. No āsavo ekaṃ khandhaṃ ca kāmāsavaṃ ca paccayā tayo khandhā diṭṭhāsavo avijjāsavo cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe kāmāsavaṃ ca vatthuṃ ca paccayā diṭṭhāsavo avijjāsavo sampayuttakā ca khandhā. Hetuyā nava ārammaṇe nava adhipatiyā nava vipāke ekaṃ avigate nava. No āsavo dhammaṃ paccayā no āsavo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ no āsavo ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe ahetukapaṭisallēkhane cakkhāyatanaṃ paccayā cakkhuviññāṇaṃ kāyāyatanaṃ paccayā kāyaviññāṇaṃ vatthuṃ paccayā ahetukā no āsavā khandhā. No āsavo dhammaṃ paccayā āsavo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchācagate uddhaccacagate khandhe ca vatthuṃ ca paccayā vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Na hetuyā dve na ārammaṇe tīṇi na adhipatiyā nava na kamme tīṇi na vippayutte nava no nattiyā tīṇi no vigate tīṇi. Āsavo dhammaṃ saṃsatto āsavo dhammo uppajjati hetupaccayo. Kāmāsavo saṃsatto diṭṭhāsavo vijjāsavo. Hetuyā nava ārammaṇe nava vipāke ekaṃ avigate nava. Na hetuyā dve na adhipatiyā nava na purejāti nava na pacchājāti nava na āsevane nava na kamme tīṇi na vipāke nava na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na vippayutte nava. Āsavo dhammo āsavassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kāmāsavo diṭṭhāsavassa avijjāsavassa hetupaccayena paccayo. Bhavāsavo avijjāsavassa hetupaccayena paccayo. Āsavo dhammo no āsavassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavo dhammo āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Kāmāsavo diṭṭhāsavo ca avijjāsavo ca sampayuttakānañca khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. No āsavo dhammo no āsavassa dhammassa hetupaccayena paccayo. No āsavahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe. No āsavo dhammo āsavassa dhammassa hetupaccayena paccayo. No āsavahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. No āsavahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ āsavānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavo ca no āsavo ca dhammā no āsavassa ca āsavassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavā ca no āsavā ca hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavo dhammo āsavassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsave ārabbha āsavā uppajjanti. Āsavo dhammo no āsavassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsave ārabbha no āsavā khandhā uppajjanti. Āsavo dhammo āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsave ārabbha āsavā ca sampayuttakā ca khandhā uppajjanti. No āsavo dhammo no āsavassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ sīlaṃ uposathakammaṃ pubbe ca anariyamaggaṃ uditvā maggaṃ paccavekkhanti, phalaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ paccavekkhanti. Nibbānaṃ gotrabhuttaṃ odānassa maggassa phalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyā no āsave pahīne kilese vikkhippite kilese pubbe samudāciṇṇe kilese jānanti. Cakkhukutto no āsave khandhe aniccato domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cetopariyañāṇena no āsavā cittasmiṃ kicca cittaṃ jānāti. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanañca ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanañca rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa no āsavā khandhā iddhībhisaṅkhatamano ñāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussati ñāṇassa yathākammūpaggahañāṇassa anāgatañca ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā taṃ assādeti abhinandati taṃ ārabbha āsavā uppajjanti. Sīlaṃ uposathakammaṃ pubbe ñāṇacakkhuṃ vutthuṃ anāsave no āsave khandhe assādeti abhinandati taṃ ārabbha āsavā uppajjanti. No āsavo dhammo āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā no āsave khandhe assādeti abhinandati taṃ ārabbha āsavā ca sampayuttakā ca khandhā uppajjanti. Āsavo ca no āsavo ca dhammā āsavassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsave ca sampayuttake ca khandhe ārabbha āsavā uppajjanti. Āsavo ca no āsavo ca dhammā no āsavassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsave ca sampayuttake ca khandhe ārabbha no āsavā khandhā uppajjanti. Āsavo ca no āsavo ca dhammā āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsave ca sampayuttake ca khandhe ārabbha āsavā ca sampayuttakā ca khandhā uppajjanti. Āsavo dhammo āsavassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatī āsave garuṃ katvā āsavā uppajjanti. No āsavo dhammo no āsavassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatī sahajātādhipatī ārammaṇādhipatī dānaṃ sīlaṃ uposathakammaṃ pubbe ñāṇaṃ ariyamaggapphalaṃ nibbānaṃ garuṃ nibbānaṃ gotrabhussa voṭṭhānassa maggassa phalassa adhipatipaccayena paccayo. Cakkhuṃ vutthu no āsave khandhe garuṃ katvā assādeti abhinandati taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati diṭṭhi uppajjati. Sahajātādhipatī no āsavādhipatī sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatī sahajātādhipatī ārammaṇādhipatī dānaṃ no āsave khandhe garuṃ katvā assādeti abhinandati taṃ garuṃ katvā āsavā uppajjanti. Sahajātādhipatī no āsavādhipatī sampayuttakānaṃ āsavānaṃ adhipatipaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatī sahajātādhipatī ārammaṇādhipatī dānaṃ no āsave khandhe garuṃ katvā assādeti abhinandati taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati diṭṭhi uppajjati. Sahajātādhipati no āsavādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ āsavānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipati paccayena paccayo. Āsavo ca no āsavo ca dhammā āsavo ca dhammassa adhipati paccayena paccayo. Ārammaṇādhipati āsave ca sampayuttake ca khandhe garuṃ katvā assādeti āsavā uppajjanti. Āsavo dhammo āsavo ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā āsavā pacchimānaṃ pacchimānaṃ āsavānaṃ anantarapaccayena paccayo. Āsavo dhammo no āsavo ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā āsavā pacchimānaṃ pacchimānaṃ no āsavānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Āsavavuṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Āsavo dhammo āsavassa no āsavassa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā āsavā pacchimānaṃ pacchimānaṃ āsavānaṃ sampayuttakānañca khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. No āsavo dhammo no āsavo ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā no āsavā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ no āsavānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anulomaṅguttaraputta phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavo ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā no āsavā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ āsavānaṃ anantarapaccayena paccayo. Āvajjanā āsavānaṃ anantarapaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā no āsavā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ āsavānaṃ sampayuttakānañca khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Āsavo ca no āsavo ca dhammā āsavo ca dhammassa anantarapaccayena paccayoti. Āsavo dhammo āsavo ca dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo nava. Aññamaññapaccayena paccayo nava. Nissayapaccayena paccayo nava. Āsavo dhammo āsavo ca dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo āsavā āsavānaṃ upanissayapaccayena paccayo. No āsavo dhammo no āsavo ca dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo saddhaṃ upanissāya dānaṃ deti, samāpattiṃ uppādeti, mānaṃ sabbeti, diṭṭhiṃ gaṇhāti, sīlaṃ senāsanaṃ upanissāya dānaṃ deti, saṅghaṃ bhindati, saddhaṃ senāsanaṃ saddhāya phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavo ca dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo saddhaṃ upanissāya mānaṃ sabbeti diṭṭhiṃ gaṇhāti. Sīlaṃ saṅghaṃ bhindati. Saddhā senāsanaṃ rāgassa paṭṭhānāya upanissayapaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavo tassa, no āsavo tassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo, saddhaṃ upanissāya mānaṃ sabbeti diṭṭhiṃ gaṇhāti. Sīlaṃ senāsanaṃ upanissāya pāṇaṃ hanati, saṅghaṃ bhindati. Saddhā senāsanaṃ rāgassa paṭṭhānāya upanissayapaccayena paccayo. Āsavo ca no āsavo ca dhammā, āsavo ca dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo tīṇi. No āsavo dhammo no āsavo ca dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ, cakkhuṃ vatthuṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Vatthupurejātaṃ, cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, vatthu no āsavānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavo ca dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ, cakkhuṃ vatthuṃ assadetti abhinandati, taṃ ārabbha āsavā uppajjanti. Vatthupurejātaṃ, vatthu āsavānaṃ purejātapaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavo tassa, no āsavo tassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ, cakkhuṃ vatthuṃ assadetti abhinandati, taṃ ārabbha āsavā ca sampayuttakā ca khandhā uppajjanti. Vatthupurejātaṃ, vatthu āsavānañca āsavasampayuttakānañca khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Āsavo dhammo no āsavo ca dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā āsavā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. No āsavo dhammo no āsavo ca dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā no āsavā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsavo ca no āsavo ca dhammā no āsavo ca dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā āsavā ca sampayuttakā ca khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsavo dhammo āsavo ca dhammassa āsevanapaccayena paccayo. Nava. No āsavo dhammo no āsavo ca dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākhaṇikā sahajātā no āsavā cetanāsampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe nānākhaṇikā no āsavā cetanāvipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavo ca dhammassa kammapaccayena paccayo. No āsavasaraṇasampayuttakānaṃ āsavānaṃ kammapaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa, no āsavassa dhammassa kammapaccayena paccayo. No āsavasaraṇasampayuttakānaṃ khandhānaṃ āsavānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. No āsavo dhammo no āsavassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Eka āhārapaccayena paccayo. No āsavā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. No āsavā āhārasampayuttakānaṃ āsavānaṃ āhārapaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa, no āsavassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. No āsavā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ āsavānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. No āsavo dhammo no āsavassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. No āsavā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyindriyaṃ kāyaviññāṇassa, rūpajīvitindriyaṃ kaṭattārūpānaṃ indriyapaccayena paccayo tīṇi. Jhānapaccayena paccayo tīṇi. Maggapaccayena paccayo nava. Sampayuttapaccayena paccayo nava. Āsavo dhammo no āsavassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajātā āsavā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā āsavā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. No āsavo dhammo no āsavassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ sahajātā no āsavā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe khandhavatthussa vippayuttapaccayena paccayo. Vatthukkhandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, vatthu no āsavānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā no āsavā khandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthu āsavānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa, no āsavassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthu āsavānaṃ sampayuttakānañca khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Āsavo ca no āsavo ca dhammā no āsavassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajātaṃ āsavasampayuttakassa khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātaṃ āsavasampayuttakassa khandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Āsavo dhammo āsavassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Kāmāsavo diṭṭhāsavassa avijjāsavassa atthipaccayena paccayo. Āsavo dhammo no āsavassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajātaṃ āsavasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātaṃ āsavaṃ purejātassa imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Āsavo dhammo āsavassa no āsavassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Kāmāsavo diṭṭhāsavassa avijjāsavassa sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. No āsavo dhammo no āsavassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ sahajāto no āsavo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ purejātaṃ cakkhuṃ vatthuṃ aniccato domanassaṃ uppajjati. Dīpena cakkhunā rūpaṃ passati, dīpāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, vatthumhi āsavānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā no āsavā khandhā purejātassa imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ kaṭattārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajātaṃ no āsavā khandhā āsavānaṃ atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhuṃ vatthuṃ assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha āsavā uppajjanti, vatthu āsavānaṃ atthipaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa no āsavassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajāto no āsavo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ āsavānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā. Āsavo ca no āsavo ca dhammā āsavassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajāto kāmāsavo ca sampayuttakassa khandhā diṭṭhāsavassa avijjāsavassa atthipaccayena paccayo. Kāmāsavo ca vatthu ca diṭṭhāsavassa avijjāsavassa atthipaccayena paccayo. Āsavo ca no āsavo ca dhammā no āsavassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ sahajāto no āsavo eko khandho ca āsavā ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ Cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Tazzattha āsavassa mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Āsavassa vatthu ca no āsavānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Paccattattha āsavassa kabaḷīkāro āhāro ca imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Paccattattha āsavassa rūpajīvitindriyañca katattha rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Āsavo ca no āsavo ca dhammā āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa atthipaccayena paccayo. Tazzattaṃ purejātaṃ tazzato no āsavo eko khandho ca kāmāsavo ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ diṭṭhāsavassa avijjāsavassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā ca tazzato kāmāsavo ca vatthu ca diṭṭhāsavassa avijjāsavassa sampayuttakānañca khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Hetuyā satta ārammaṇe nava adhipatiyā nava anantare nava samanantare nava sahajāte nava aññamaññe nava nissaye nava upanissaye nava purejāte tīṇi pacchājāte tīṇi āsevane nava kamme tīṇi vipāke ekaṃ āhāre tīṇi magge nava sampayutte nava vippayutte pañca atthiyā nava natthiyā nava vigate nava avigate nava. Āsavo dhammo āsavassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Āsavo dhammo no āsavassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayena paccayo. Āsavo dhammo āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. No āsavo dhammo no āsavassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo. Āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo. Āsavo ca no āsavo ca dhammā āsavassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Āsavo ca no āsavo ca dhammā no āsavassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayena paccayo. Āsavo ca no āsavo ca dhammā āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. na hetuyā neva na ārammaṇena vā na adhipatiyā neva no avigatena vā hetupaccayā na ārammaṇe tattha na adhipatiyā tattha na anantare